Finish him on, dönüş aman. Olma be, pared. Tillbaka! Ut! Attila, hej, snitt på det! Benen ut till glatt. Mot för rutan, Oliver. Mikey, far in i. Åh, Krimmer, gå ut ur. Vamos, ¿cuántas te das?
nästa vinner Otto, kom igen, igen! Ja, helt efter mig. Halvvägs! Ja, gott gjort det. Kom så på den. Okej, ni. Kom igen. Ja, Anders. Det är inte tillbaka. Inte nu. Rutti! Min! Alltid! Hej, jag vill ta över. Smooth bra. Sätta oss! Rorik nu! Passi! Nu på råtta! Okej, Martin, roligt! Passi! Ner, aldrig! Inte längre! Passi! Ja, kom tillbaka då! Otto, stick dig fram här. Rorik, Evil, Passi! Kom och gå in! Så jag också! Slide! Hej! Ja, till Lauren! Jag ska passa dig. Ja, fint. Ja, måste kera. Ja, sätta han. Ja, fint detta. Ta nu gå in! Börja ta in! Ja, lite så högt tillbaka. Ja, rätt i mamma typ! Otto, starta du fram eller så? Så du fram, ja, så sätt iväg. Men jag kan inte spela på inte fram. Ja, okej. Kom och gå in! Jag tar det! Jag tar! Aftan. Köper inte tätt. Inte. Nej, ner! Alvi! Enkelt, bort. Sätta! Där! Hitta over! Är med honom nu? Hang on. Sätt av. Han ligger kvar dig. Åh, så Oliver. Bra, Henke. Och nu ja, presslägg. Ja, fint spel.
Skilja sig þá, tilbaka. Oft Indri. Yfir. Hægri, harður, sprettaður henni. Þá var hann náður Magnús, þá var hann náður. Já, fínt Bjarni og Jóni, Helger. Matti Sverre þá. Hei, Seljar ég! Einn Jóliður, náður núna. Já, veltu þetta, út með hann. Sterkur. Sett á hann. Bjarka. Já, vel gert, Otto. Já, Peró tekur hann. Ok. Núna, ná hann Óskar, ná hann. Já, ekki. Maður. Já, fínt aðkomu vel. Komum í spil. Já. Rúrik kom í. Ekki eftir hann vel. Tíu er eftir laus, við bakum. Tíu. Magnús. Stökkir að taka þetta, spilum. Magnús breytt. Alveg út í línu. Guðmundur. Og það er Magnús. Það er Jónatan. Fýtt. Magnús, þetta átt þú að byrja út við línuna og nærðu boltanum. Kemur Óliver áfram! Koma, reyðu upp. Koma, alveg í bakinn á Beruni. Beruni tilbúinn. Koma, Beruni. Breyt! Þú sterkur Óskar, upp! Þarna Jón. Setta á hana, ekki missa. Ekki gert Magnús. Þetta bara upp. Vangi, sjáðu! Koma! Jónatan nála grípur manni! Jónatan færi yfir! Gummi færi yfir! Nála okkur inn! Vel gert Magnús! Ábært af! Þín hugsun! Gummi, út! Gummi, út! Gummi, út!
Vel spila Keflavík. Gert Otto. Jónatan, ekki sofa. Þú verður að nær menninu. Koma. Vanda. Gert Óliver, frábært skot. Jónatan. Ef hann býr sér, þá er þú að fara alveg upp við hann. Nær hann, ekki standa á hann. Það er laus og klappur, tíja. Bjarki, Stefán, þið þurfa að tala líka við framöðu. Það er laus hvað, kalla það niður. Ofar Keflavík, ofar! Eftir Jónatan. Jónatan. Lögir að dekka. Stefán. Nær Bjarka. Maggi, þú dekar þannig. Nær Bjarka. Svona, stopp. Þetta er með manni hérna. Haltu bara Óliver, haltu bara. Já. Unni. Aðeins bakk. Gott að skugga það. Óskar upp, já, ofar Keflavík, Gummi ofar, koma, Íkar, það er strafur. Já. Benoni. Harðu að fanga skugga. Otto rólir út inn, Otto út inn. Já, rólir bara. Fínt þarna. Spilum, höldum boltanum. Já, látum það ganga. Látum það rúlla, hana. Látum það rúlla. Já. Hvað var hann sem skoraði? 7. Góðu kaffi. Já. Kemur einn til mig. Völdu með mjólk? Já, smá. Jóður, senda hann! Hún er með! Let's go!
Yapma Gülbin'de! Bravo, helt rätt Oskar! Allt är brett! Backa, Rönnelöv! Backa! Fighter nu! Allt är där! Ni! Men jag mycket missar honom. Hej, kan du spela? Kej, mamma, ge! Och sen då! Nej, jag får allt inte falla. Anna, vi spelar! Avstånd! Dra så överallt, okej? Jag går ner. Jag får, här är du packad. Ja, vi ska roller! Ja, spela! Anna, ja! Spel! Återgå nu! Inte, kast in! Kör henne! Jag kommer med. Rorik! Ja, Timur! Mellan spelar ni! Magnus, hålla stan! Magnus, spela nu! Ut spelar ni! Jon-Ola, runt dig! Okej. Jonathan, helt in bara! Kom med! Rorik! Jonathan, hur är det här? Efter honom!
Kemur, ekkert mál, Jón. Gummi, farðu bara aðeins lengi í teginn, Guðmundur. Fín sem Magnús. Bjarki, ég vil sem aukustinn að þú okkur inn. Samanlagt. Þetta var þetta og það er ekki Já, þá tekur. Otto, alveg núna. Sett á, konur. Já, fínt á þér, vel gert. Kemur, kom upp sen! Hvíla sig í völdinni þá! Hvíla sig bara eitt sprett! Spila! Ólfur, Jón Ólafur! Sett á! Fínt, Björn! Óvar, upp línuna!
Ovan, Roger. Ovan. Ja, Reino spela. Olle, har ni faktiskt Benoni. Reino spela, kom till han. Ja, spela Benoni. Ja. Ja, låt det passa rulla. Jo! Ja, get in där. Ja. Kom med. Hey, Lauren, sit down. Gummi, ta av igen! Oj! Ovan! Rullar! Gummi till ovan! Michael, Benoni, Michael! Och spela, vi bara spela! Han stann! Oskar själv! Ja. Rätt ifrån och spela! Kantigt! Okej, kommer Oskar, kommer! Vinner sin man! Otto, Olle, ta dig samman, ekipage samman! Gummi, fast igen! Magnus bredd! Ja, kul Magnus, kul! Upp nu, rött! Ja. Mikael! Hej! Håll upp med ut, hej! Spille! Ja, bort till Magnus! Hoppas inte! Kom tillbaka från
Að lesa að þú stendur, að leið og fólk fyrir miðan, þá hleypur í svæði, skilur við, sem fólk, og þá getur við mikið. Það er bara að vera bara alltaf í svæði. Byrja strax! Fáðu boltan í fættunar! Stúkan, uppátt hana! Hon aftur Benoni, hon aftur! Inte fullt på det på vatten. Break! Evin! Passi! Ja, fint Otto, vet du. Ja. Ja, men vet du, nå så går det. Kera, der er du. Ja, ok. Ja, Oliver, sett ut av han. Ja, Otto, sett av han. Ja, fint det, alt er med. Ja, nå er det Ja, sliter ser du. Jon holder med. Ja, vekk hjertelig god. Ja, fint spill. Kom an, kom an, Kimmer. Ja, flott, Otto. Ja, over i krykken. Har de mann ut kant? Der kan. Långt av han. Ja. Oskar, kom on, blås sig! Vilja fan! Du är rätt av dig! Ja! Ja, Kimmer! Ingen after out. Hej, Robert! Rolig, sätt av. Ja, ja. Wow, upp!
Vel. Oscar, vekk, kom an, skriv tilbake. Get Oscar. Come on!
Þórir, nú er þú að fara inn í völlin. Já. Höldum ára kemla, við höfum meina þess, koma! Otto, pass auf, Ansgar! Oke, 2 poin.